Tophiyu gobba giddo babbaxxitino yannara babbaxxino gashshootu dani saino. Gashshootu woy mootimma yannatenni yanna soorrantannoha ikkirono daga daganniwa assitanno xaadooshshinna Tophiyu gobba su'mi mamooteno soorramannoha di'ikkino. Xaa yannara Tophiyu gobba giddo daga assitino sharronni dagganni noo soorro kaiminni albaanni gobba gashshitanni noo Ihadegi yaamantanno uurrinsha su'mase soorridhe Biltsiginna yinannihuwa daggino. Tini paarte paartete giddoyidi hedo aana gobboomu deerrinni lame lamala qajeelsha miillasera uyitanni keeshshitino. Paartete qajeelshi gumulamihu gedensaanni Sidaamu gashshooti Biltsiginnu paarte massagaano Yirgaalamete agro industirete paarke towaanyo assitanna dargaho leelline qixxeessinoommo qixxaawo shiqinsheemmona ledonke keeshshe. Balaxotennino towaanyote hasiishshire gashshooteho poletiku handaari sooreessi aananno garinni xawisinonke. Towaanyote pirogiraame qineessinoommohu towaanyo kawiicho Yirgaalamete agro industirete paarkenna Hawaasi industirete paarke lamewa beehameeti mannu towaata gede assinoommohu. Anfummonte gede qajeelsha haammatu barrira qajeelae mannu massagaano keeshshiteyo. Tenne qajeelshu giddo keeshshitu yannara adhiteyooti egennono rosichuno hiitto assine daganke durimma biltsiginna buuxisiinseemmoro hala'lado qajeelshaati mannu adheehu. Tennera kayinni mitte anganke noori maati? Mayi injo noonke? Mayinni ka'neeti daganke horaameeyyimma buuxisiinseemmo? Daganke buximate fushshineemmo doogo, durimmate doogo harisa dandiineemmohura kaayyo mayi no yitaatera kawiicho dange la'ne umihunni noonke jiro latisate noonke wolqa baalunkuyi afara, layinkihunni anfi gedensaanni baalunku qeecha fula dandaanno gedenna guma xa agaramaahu Biltsiginnu paarte deerrinni hasawa agaramaahu guma alba hinge la'neemmori seedu daganke buximate fushshate guma agarreemmo. Tennera gumaho iillishate umisi qeecha fulawo gede assateeti teo tenne qineessinoommohu. Deerru deerrunkunni afantanno Biltsiginnu paarte massagaano towaanyote illachirenna towaanyotenni afidhino rosichireno aaninno garinni xawissinonke. Sidaami zoone woynim xaga gashshootu Sidaamu deerrinni assinanni keeshshinohu Biltsiginnu paarte qajeelshi xaphiyaate widira garanna teo assinanni hee'noommohu lame gaamora bandeenna Yirgaalame industire paarkenna Hawaasaati. Ninke kawaanni kayinni beteley gibrinnu aana loossata tini Yirgaalame agro industrial paarke qara qara assite loossa hajubba gibrinnu mirte aana ikkanna tinino tefexrote widoonni sabilete afi'neemmo gibaatenni na saadate aana loossate ikkase kaehunni techo la'nanni hee'noommoti kowiicho baxxeyo gari umo hee'noommoti tini addaraasheno malawuyite woynim hani processing station no. Tenne aana la'nanni hee'noommoti umihunni gatinke marichi no, kowida ninke maa shiqinsheemmo, massanga hee'noommo daganganke mano yitaatanna albilte noonketa dagankera ikkitawota lophote hexxo leellishaworichooti la'nanni hee'noommona lowonta halchishaworichinna ha'ne wirri wirrine anninke woradinke deerri loonseemmorichi lowori noota leellishataati la'nanni hee'noommo. Hakkiinnino sae ninkewiino sae gobbahe deerri eo abbaworichi dolaarete eo abbaworichi ninkewi gatinke fushshine loonse lowo woxe abba dandiineemmotanna hexxo afi'neemmota leellishaworicho dancha gede la'nanni hee'noommotaati. Lame lamala qajeelshi gedenaanni teoretikali ronsoyi roso uulla kadisiisatenna isinonkeri maati taata gobbate deerri amandoyi mixo maati taata xa hee'noommo basera Yirgaalamete integridi agro industirete paarke giddooti hee'noommohu. Tenneno konni albaanni gobbankera daganke anga noo jiro anganke noo jiro afa hoogatenni shiima saanteerre lowo waagi hidhineemmo gobbayidinni buraricho sonkeemmo raeore gobbayi hidhineemmo. Konni gedenaanni kayinni xa illenke la'noommoteno ronsummo gedeneno anganke noo jiro loosidhe galteyo arso addere afi'neemmo jiro gobbayi abbineemmoti gatteenna kowiicho fushshi'neemmo layinkita gobbara qolle minizaare woy doolaari yineemmo woxe afirateno jawa kaayyo nootaati leellishahuna jaware la'noommo. Anera bexaam teo dassi yinoe lowo geeshsha mayira Biltsiginnu paarte qajeelsha adhina hee'neenanni togoore laa'ya dammo gobba'yara gobba'ya mitto irmijja albaagisse hadhaa noota tasfa caareo coyiti noo mayira albaanni anfoommo kireeti su'mu calla anfoommo dange dila'noommo. Hada Itophiyaho togoo jiro noose xawona egensiinsayi mus duuchare la'noommona hada gobbankera togoo jiro heedheenna albaanni xaqqa'minummokki keeshshinoommotanna xa lowo tasfi noonketa gobbanke lossitaata gobbanke hiitto ikkite lophitaaro bexaam gammata dandiineemmo konni kaehunni yaate. Xa koye dange la'noommohunni wona kullayirichi duuchare process assinayitaati la'nayi hee'noommona lawishshaho ለምሳሌ xa koye avocado process assina la'noommo እንደገና ደግሞ kuri ፓፓያኦ xawona koicho kullinke garinni ደቡብ giddo bunu umisi ማለት ሲዳሙ ሲዳሙ giddo bunu umisi jawara abbaataati la'nayi hee'noommo. Tenne xaqqa'minoommo Sidaamu giddo noo jiro baala xaqqa'minummoro gobbankeno lossate Sidaamano lossate በጣም jawa miina godo'lineemmo gedeeti noonke. Kayinni ninke qurxenyimma ninke aqwaame ha'ne eela gabare loosa woxxaate addaraja'a mannu baalu ተጠቃሚ ikka gede assate loosi ninke hasi'raataati la'noommona በጣም ደስ yiinoe anera. Duucha woyte mitto coye la'nannihu illete calla woraqatu aana la'nayina illenke xa loosameyo looso lowohunni assite la'eyo daafira tini daggawo ilamarano ninkerano jawa kaayyooti yeemmoti wodana'ya dayino daggeyo ammaraare baalano konne adhiteyo eeggo eela qolte dirrissoha ikkiha ikkiro jawa gobbankera woyyimma daggaa yeemmoti no. Towaanyote miilla woy massagaano dagansano ikkito insa albaanni noonsa jajja garunni horonsidhinokkitanna barraho assinoonni towaanyonni rossinorinni kayinni lowo looso loosatenna umonsa soorrate halcho noonsata kultinonke. Bullu weeshshu nafa uullate iima kaasameri baakkita. Weeshshu misi bulle weeshshu ninke basho anfoommo bullu ህብረተሰብ akkonni xaqqamtanna anfoommo inji togo mooshshine ka'neentinni bulleete malkenni gobbara sonkayita xaate koye dalaummo. Kunni garinni ህብረተሰብንke albaanni no loosirate kuni ግብርናው yineemmo woyte alba 85% ህዝብ ህብረተሰብንke ግብርኑን ተዳደርታate. Xa kayinni lamenti hadhayi no industiraale no industiraalete no gibrinnunni no lamentenni yaw danchu deerra iillineemmo gede yaw ጠቅላይ ሚኒስትሪchuno sayisino sokka no silxanu giddono afi'noommori no koye daye laumma kawa no jaware ananasetenni no la'noommo ammaqamiya nooha avocado በዘይት ደረጃም albaagge ውጭ ውጭ sonkanna doolaare abbitaa gara la'noommo xa la'noommo bununni no maangote no jaware la'noommo. Bunu doola oommari bunu gobbankera ge anfoommo alba no jawa doolaare abbankehu jawa gobbankera soorrote jajja abbankehu bunaho. Sidaamu zuuri la'neemmo woyte bununni jawa xiqime no. Xa kayi koye daye la'neemmo woyte xoxxiissineenna kowiicho xoxxiissine sonkayihu udulle sonkayihu bashshonni roorteyo gawe abbaata taraddaoomma kiwichinni. Bunu konni albaanni gati xinqine luxumbe hayishshinella sonkayi boodu waagiraati sonkayihu. Xa kayinni Ameeriku ninke gobba hidhe xoxxiisse daahe bullee asse lowo waagira raata lowo doolaarera qole Itiyophiya soyanno. Ninkewiinni boodu waagi adhine lowo doolaare sonkayiha xa kayinni woyyaaweyo islanchimma agareyo garinni ninke fuleyoha Ameeriku qixxeessaahunni roore lawishshaho Ameeriku qixxeessaha 7 birri aleenniiti 250 giraame ninkewa kayinni tenne 250 giraame 2 birrinniitilla. Islanchimma ninkeho rooreho xa la'nummo garinnina tenne 10 anga alee ikkiteyooti waagu gobba no yaate hunne hee'noommo. Islanchimma heedheenna batinyu taalo ikke heereenna waagu widira marreemmote kayi goddaame hee'noommo. Arso addenkeno hakkoye garinniitina xa kayinni la'nummo garinni hoonge keeshshinoommo womaashshano doolaareno ikko loosidhe galteyo arso addere woxe dafi'noommo taatano xa la'noommohunni ተጠቃሚ assa ወይም horaameeyye assa dandiineemmotaati leellishawo. Ani xa laommahunni laoommata anfoye macciishshinohunni roore laoommahunni manni'yarano asiradda'ate looseemmahano በጣም manna asiradda'ate anera umosi jawu tasfi በቃ Itophiyu lopho konni albaanni Itophiyu hiikka hige haraaro በጣም jawa tasfa uyiteyoe tiraati nooti gobba'ya ka'a gobba'ya lophitara lakka togoorichi heereennaati albaa ba'noommohu. ስለዚህ xaano noonke jiro seekkine siraatu xaqqa'minummoro woxxaatenke addaraaja'nummoro tikikkilete baattonke loosi'nummoro gobbanke lophitaata gobbankera lopha abbineemmotaati arragagganxoommona በጣም ደስ ይኖ Horonsi'neemmo yaa mittu horonsireyo mitto coye yinannihu isi calla umisi calla horonsireyo coye ikkikkinni wole daga ledde horonsidhe affawo gede assate waannu coye. Ninke xaati jammarra hee'noommohuna haaro assine ka'neentinni loosanna lopha konninni alee jawaata hasiisaanke xaalla jammarra hee'noommo yitaati nooa. Ani kowiicho yaammora hasireemmoti shiima shiima ane umi'yara nafa malawu noona dihoronsiro xa konninni kae giddo'ya wona hasaambayi woyte galteyoti maati konninni roore wo'manka coye jawaate loosa hasiissae. Xa avocado Baatto lowo potenshaale lowoti noonke dihoroonsi'noommo. Diidu lowo noonke isi hase isi abbe malawanno kosho assineemmoti haqqe galagalte noonke mittore diassineemmoreeti. Konne lowo xixe'ne noonketa tenne taashi'ne ka'neentinni daga mirtaamma lophineemmo gede lawishshu gede bunu noonke bunu noonkeha wole gobba abbineenna wole gobba pirosese abbineenna hatteenni angeemmoti wodaninke giddo lowo geeshsha macciishshantino. Xa kayinni dange illenke la'u woyte pirosese assinoonniha buna udulloonniha kuni gabareteno loosire galawo mannirano lowo injo kalaqino. Konne ka ani yeemmoti dinona baalunku halaale baatto hala'lado noonkena wole looso mangiste hanafa agurre gamo agurre ka'neentinni konni loosira horoomeeyye ikkineemmo. Koye la'nanni noommo coyi gabare selekti assinoyi gari konne horoomeeyye assitara babbaxxewo assine injeessinoyi gari lowo geeshsha hagiirsiisinonkeho. Ani baxxewo gari kayisa hasireemmo maati daganke albillitte lopho hendeemmo ikkiro woyyaabbewo heeshsho ikonoome massaga hasiissanke hendeemmo ikkiro wedellinke hattono loosidhe galtiyo daganke saadate ceo aanano ikko babbaxxiteyota sebilete mirte aana bunu aana loonseemmoti bire gede rosameyo gari calla ikkikkinni sayinsaawe ikkewo garinni ogimmate irko assinanna gobba deerrimano dikko mano dikko maa hasidhawo yitaati konni gana lowo hasiissawo yitaati nooe bashsho gede rosameyo gari calla sammine mitto dana kaanse wodhinammonkunni dikko abbe ninkerano gobbankerano abbaaricho lowo hasiissawo yitaatanna lowo kakkaooshshi nootaati laoommo. Towaanyote amanyooti gedensaanni faabiriku giddo awukaatote qineesso isilanchimma handaari ogeessi ledo assinoommo keeshshonni awukaato qixxeessine gobba dikkora soate albaanni babbaxxitino buuxo assinannitano kulinonke. Kuni la'inanniti laaboraatoorete kifilenke ikkita tenne giddono zayite amarrantoommoti zayitetenso dizayitete yinayirichi gatikkinni kowiichooti ninkeeti konfirme assa dandiineemmohu arragaagatisiinseemmo yaatena. Konnirano kowiicho loonsayirichi loworno FFA yinayiricho loonsayi free fatty acid value yinayiricho loonsayi hatto yaa mayyaate zayite loonsoommoti worrummoro seeda yanna ofollatenna ofolla hoogate shelf life tenenna ofolshiinsheenna keeshshitawo yanna koye mitoricho laalcho suuqete hidhineemmoteno expire date la'neemmona tini zayite amarrantoommoti worrummoro mageeshshi yanna keeshsha dandiita mule ba'aatenso diba'aate yinayiricho loosa dandiinayi. Hakkuyi gedensaanni xaano giddoseenni water content teneenna giddose waano ikko waa lawaari wole du'namaanchurichi giddose karsameyotanna hoggiyotanna tenne giddo loosa dandiinayi addi addi maashinubba noonke yaate. Tini la'inayiti baala maashinete woloodduno maashinna noonke. Hakkii qaxxalleenna xaano peroxide value yinayiricho loosa dandiinayi. እና kuni baalu tenne organic oilete woyinim kalaqamu awukaadote zayite isilanchimma agarate kowiicho ogeeyye loossanno loosooti yaate. Wortukkinni woy iillitukkinni tayinsoonni awukaato isilanchimmate loosinni bandannita ogeessu lede xawisinonke. Awukaado zayitete laalchi giddosenni fulanno wote la'nayirichi no la'nayirichi giddo mittu maati immaturete yineenna immaturity yineenna tini awukaado iillitewonso diillitewo yinayita la'nara dandiinanni. Gurumaachu awukaado giddonni zayite dagarra yaate. Iillitewo awukaado daa'mitewote hanafe kolishshidhewo awukaado geeshsha nooti giddose zayite amadate deerrise hatte likke awukaadote iilla lexxitu garinni giddo zayite amadate geeshshise lexxanno yaatena. Tini ninke olliira duucha yannara afantannoti tini local variety yineenna kuni baadillicho awukaadooti yineemmoti zayite giddose afantanno yaate. Tini kayinni xa yannate laalcho yineenna koye grafting assineenna giwirinnu ogeeyye gobbankera xa iillishshayi no awukaadono tenne ninketenni sao roore laalcho awukaadote zayite giddose afantanno yine hendayiihano ikkiro hatti kayinni worreenna leate akkaawera noorichi huluullisaaha ikkayi xiwaanke. Ninketi kayinni xa ninkera injiite noonke yaate. Ninke laalchi awukaadote laalchi injee noonke yaate. Tenne qooxeessira anfayiti 100 kiiloomeetire raadeesera hiikkiino ha'ne abbira dandiineemmo. Xa kayinni la'ayi noommorichi maati ninke akkaawera lowoti awukaadote laalchi nootaati la'nayi noommo. Togoohu ontawo faabiriki mose zayitete faabiriki heereenna Loonse dandiineemmokki geeshsha woyte miti'minammo geeshsha accananaaqanke geeshsha lowoti kuni faabiriku la'ininte gede lowo xuka afirino faabirikaati, lowo aqime noosi, lowo abukaado barruyi amarratawo zayitena hattono ikke heereenna ninke akaawira lowo jiro noonketaati afayi noommohu. Kawi ka'inni dagganno abukaado lowote kawa daarrate geya Aleta wondinni Daalle giddonni Wonshi woradi qooxeessino lowo woradda qooxeessi abbinayi noommo abukaadona xaa geeshsha kayinni dancharichooti la'ayi noommo. Ninke gobba Sidaami baatto shama shaqqado dureette gobba ikkasenni konniini la'nayi noommo yaate. Aanteteno Wodiidi qoqqowi industiriyaal paarkete korporeeshine qaru loosu gumulsiisaanchi uyinonke hedonni Sidaamu giddo garunni horonsi'noonnikki jiro fakkana ikkitino gedeeti. Bunu aana ninke xaqqa'minummokkinni lowo diro keeshshinoommo Sidaamu gobbate deerrinni Itophiyu buna amaratate ontikkiho, ekspoorte assate tonnikkiho, konne buna shama bura sonkayi iso umosinni process assinoonniha qolle ninke hedhinayi keeshshinoommo. Hatti qaxxalle loonseemmota ikkita. Layinkiti adote. Adote aana Sidaamu giddo lowo kaayyo noo gedeeti leellishawu. Muli yanna xa jammartaatino Xaaliyaan Chayinu kaampaanootu ado abukaadote ledo ado bunu ledo karsite qaaqquullu sagale loossaatino. Tenne aana adote aana jawaata hasiissa. Lalu aana adote mirte batisate lalu menno aana loosa qaxxalta seekkine loosa hasiissanno. Sayikkiti ደግሞ xaqqa'minoommokkiti anaanaasete. Anaanaasete mirte lowoti no Sidaamu giddo. Hattee garunni xaqqa'minokki keeshshinoonni. Hoophe umisinni hamaso abbitayi yine murre hunnanniti gobbate dikkora lowo passion fruit neenna ወይም juusete neenna lowo birra hirrannite hoophe. Hoophe baatto dasiissa alira qolle calla loosine loosa hasiissaate. Hoophete aana kaajjine loosa hasiissa. Wolu jinjibillaho. Jinjibillu koku, peepsi, mirinda yinanniha ago, soft drink yinannire gatisannore ወይም mannu xaa yannara jinjibillu mexexxe ጤንነትete ተስማማ daafo lowo xaqqa'maano daafo alamete dikko dambete hasiissanno daafo jinjiwo aana seekkine loosa hasiissanno gedeeti xinaati leellishshannohu. Wole ደግሞ ቅመማ ቅመም ነው Sidaamu giddo tukurete uyinoonnikkiti lowo kaayyo ደግሞ ፓፓያ ፓፓያte qibaate loonsayi meentu buudha qibaate ፓፓያte karameella loonsayi ፓፓያte maastika loonsayi ፓፓያte bullee loonsayi muuzete aana lowo potenshaale noo gedeeti leellishawo. Muuzete loworeeti loonsanni bullee loonsayi tenne aana seekkine loosa kaajjisha hasiissanno. Loonsanniri haammatu no gibrinnu mirteeti koye 100% woliri daannohu dino, garmente dino, siwiilu dino, loonsayi sootina kuni ደግሞ gibrinnu mirte badhera higge amadantahu ደግሞ አርሶ አደረte ledooti. Kalaa Birru ledoteno paarkete looso halashshinanni qooxeessubbareno kayisino. Sidaamu giddo baala baatto mitte gattukkinni loosa hasiissa. Ninke tukurete assine mirte sabassabate loonsayi hee'noommo akabaabe sase akabaabeeti bandoonnihu. Bansa bandoonnitino, jammarroonnitino, hatti muli yannayi gundeemmote, Alatta Wondo aqqandoonnitino, Shabbadiino aqqandoonnitino, Hawaasao kuri amade kae loonsannihu no. Lokka Abbaayya ninkera 9 hektaare fano nooti dubboho. Hatte dubbo xa jammarroonnihu no hakkiicho paappaayyan hattee baatto aana seekkine lalu aana kaajjishe loosa hasiissanno. Sidaamu giddo loonsannikki akabaabe deedha. Xa loonsayi hee'noommo quccitete ka'ne tini ammaraare la'atto woyte quccite amaddeeti fultaahu kawiichinni. Arso adderete aana seekkine silxana ዘመናዊ ስልጠና hasiissa extensionenke ባለሙያታ azammana hasiissa daafo tenne aana qaxxale jawaante loonseemmota ikkita. Yirgaalamete agro industirete giddo loonsanni loossa mereerinni mittu malawo processe assate loosooti. Malawo aana loworeeti loonsayihu. Malawo mitto processe assinanni isinni shaama loonsanni malawu misinni wole ingrediente ikke loosa lowore loonsayi daafo malawu giddo wona beettu coyi'rannano macciishshootto lowo kaayyo no. Malawun abukaadote umisinni malawo loonsayi bununni umisinni fulanno malawun abukaadote fulanno malawun konne aana malawu aana lowo xinaate hasiissa lowo kaayyo noo gedeeti leellishshawo. Paartennihu poletiku handaari sooreessi jeefote sokkasinni. Tini Sidaamaho kaayyote. Gobbate deerri hee'noose kaayyi jawaho. Gobbanni eessineemmoha doolaaretenni baante eessineemmoha ninke gatisi'neemmo kaayyooti heedhaahu. Waagu birenkurreemmo waagima badooshshe lexxo abbaareeti ikkaahu. Tennera kayi dagankera heedhaye sokka qara mirtinna mirtaammanete ledate loosooti. Mittu barrinni kawiicho avokaado kummate kiirre kuntaali barru ea hasiisa. Ado mittu barrinni xa eano faabiriki xa eano looso eano pirosese assaahu mittu barrinni sajjoo kume litire horonsira dandaanno. Xa ninkera ninkewi agaramaari jawu coyi latishshaho halashshine ea, hala'lado mirte shiqqawo injo kalaqa, wedellu loosu kaayyora wedellu beeqqe tenne horaameeyye ikkate loosi jawaata hasiissawo yitaati heedhaena injo kayinni qaru tenne pirogiraame qixxeessinoommohu birenkuyi coyi'ne hasaambeemmore hiitto assine wulara iillinshe daganke horaameeyye assineemmo yitaatena tini kayinni xa keenne la'neemmotenni addintanni gumaamo mannuno huluullame eela mare loosu giddora eessara qinaawe fuliyo yitaataati heedhaayo. Sidaami baatto shama shaqqado loonsire loonsiro duushshite uyitannota ikkitinno daafira loosidhe galtino daga laalchonsa qinaabbino gibrinnu industire paarkera isilaanchu garinni shiqishidhe horaameeyye ikkitanno gede ogeeyye ogimmansanni wolootuno hajo la'annonsari uminsa qeecha fula hasiissannona keerunni.